Ibanta pasupasu boru gonggom pe Pakpahan, ima acara jempek alai martua. Hata ni Debata di bagasan sadari on dianak sian Matius 18 ayat 14, songon on ma didok disi. Suang songon i do di roha ni Amamuna na di banua ginjang i. Ai dipangido dohot naeng unang mago agia sada sian na metmet on. Gendenta parhusip mandokkon, angka birubiru na pungu i 99, holan sada na dao, ai na lilu i. Mansai dao sian Tuhanta do, tung digambo ni dosa ni portibi on, ndang sonang rohana sai susa i non, ndang sonang rohana sai susa i non. Tontu susa do angka birubiru na dao sian Tuhan i. Susa do angka birubiru na tangkang i, na manimbil sian dalan ni Tuhan i, sian parmahan i. Ala ndang adong mangarahon ibana tu sampalan na lomak i, tu aek hasonangan i. Alani susa do ngoluna, susa do parniahapan. Didok ma muse di ayat 2, didok Jesus parmahan bolon i, sipalua 99 do, tung so tuk holan i na sasada i ingkon mulak. Alai na lilu i ndang ipasombu Tuhanta i, ingkon mulak do na lilu i. Dung i laho ma ibana mardalan laho, dijou birubiru na tangkang na laho. Dijou do muse mulak angka na tangkang, birubiru na tangkang i. Dijou do muse mulak. Marhite aha? Didok ayat 3, tung hansit dalanna, hansit do dalan i. Sai ingot i mangeahi na lilu i, hansit do dalan ni Tuhan i marhite naung mate ibana di hau parsilang, laho humongkop hita. Angka na lilu i. I do umbahen na didok, pola tiris mudarna, mabugang do angka pat, angka tanganna i, sian ulu manetek mudar i, o Jesus rohangku, balga holong. I ma balga ni holong ni roha ni Debata marnida angka birubiru i, i ma hita jolma manisia. Ndang ipasombu hita lilu, alai diurupi do hita, dipatongon do hita, dijou do hita. Angka ayat 4 didok, dung i jumpang Jesus na mago i, na di haliluon i, dipaias ibana, diburi i, dohot mudar na durus disi, sai pinuji parmahan na basa i na ro paluahon. Dipaias hita sian dosanta, gambo ni dosa i. Dijou hita muse, dipatiur ma hita, dipatiur ma ngolunta on. Alani hita saluhutna. Tapuji parmahan i. Ise parmahan i? I ma Tuhanta Jesus Kristus i, na tongtong mangalehon dirina humongkop angka birubiru. Songon na nidokna Johannes 10 ayat 19. Antong dipangido unang mago agia sada sian na metmet on, ninna di hata ni turpukta. I do tutu harapan ni Debata. Antong tapuji ma Debata, tasomba ma Ibana, taulahon ma na nidokna. Ibana parmahan na denggan i. Nunga diburi hita marhite mudarna, arga situtu, tung so tartuhor i marhite sere dohot perak. Alani mutihan arga i, tatiop ma i, Tuhanta mandongani hita. Mari kita muji muliakan Tuhan, tapuji ma Tuhanta, tasomba ma Ibana na paluahon hita. Amen. Horas, shalom.